Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 6 mac 2019, 15 Jun, ónorare MCN or ekkán hóbor ottí hár Ruáingga bái endilla bóliyore social media bicí gorom óiye dé étalla, zetodin gorom asé, aró dui sair 10 din táit fare. Jun mac yián bicí gorom mac. Age Jun Julair mazé zor dito, ehón Jun Julair mazé zor no de, gorom de de. Yíanolla bóliyore tóile manúic bicí gorom óiye. Arkán Salvation Army diyán kilif lamaiyé, kilife din yíane aró oinno oinno media asé de, iíno gorom gorí félaiyé. Ar manúic boite aró hoddin asé. Jun mac zagói foribó. Zodi se nirafotta táiye, manúic zodi cánti táiye, tóile mumikká zaiyóre kissú óite fare. Ar step ehón loiyé dé Bangladec sorkare Cainar bolor tole, íbar halot bicí zut gorí buzá no zar dé étalla, iín kissú hotá asé. Ar goto haliya Busidongor mazé tinnán zagat mazé de asé Bormar Moge de asé Bormar hókumotore, e bagi ókkole Bormar hókumotore tinnán zagar mazé attack goijjé. Bormar military zimmadar zibá asé, íbattú fusár goijjé ar hoó de añára de hoói no fari, hoçé attack goijjé. E party hoó de añára de mari félaiye, uitará hoó de añára hoói uddá no fari, zibá Arkanor zimmadar asé, íte hoó de. Tóile Fattar Killar mazé Ruáhongdho hoó de añárar ekkán Oksu Cerua houwan, 14 wan Cerua miliyóre, Cerua ek, ek uggúa Oksu. 14 wan Cerua uggúa Oksu, héçe ekkán Musolmanor fara, ar baki 13 wan korib de asé Mog fara. Tóile añára Musolmanor faragán aigiyói goi, baki tará Mog faragín táigiyói. Héndilla Musolman sára bicí zaga, Musolman sára, cóor elakat, cok tok de Fattar Killar mazé iín bicí zaga. Ek hát gana no, bicí, bicí. Tóile hétalla bóliyóre zaga yíanor mazé goto hailla korib de asé, bicí kedai kedaiyóre military loi Mog loiyóre, Mog bagi héçe Mogor bansal hísafe hítara táite honó forok no foré. Tará, añárar torika, añárar din no asma, lekin añárar torikare asmai. Hétalla tará iín loi faida tuli farer. Cúrutti aiyé abbar. Zibá goto haliya Busidongor mazé tinnúa attack goijjé tinbar, Bormar military re e party olaye 18 zon uggúa zimmadar uddá loiyóre 18 zon military mari félaiye en hoi e partyr Kainsuka hoó de te de asé report diyé. Tóile tar reportor mazé media ola ókkole Bormar torfottí Arkanor mazé zibár zimmadar asé, tattú fusár goijjér ar te de asé, tarattú fusár goijjér ar aikká eçé de Arkanor mazé honomikká ekkán attack óiye de héndilla de nái. Tóile din íbat mazé banai Coktor mazé uggúa bum fúçiyóre Mog ókkole buá garaiyé de uggúa bum fúçi manúic moijjé, manúic uggúa duk faiyé de asé de, din íbat honomikká attack goijjé de héndilla nái. Toi héçe uore zodi tin zon, tinnúa attack goijjé, héçe 18 zon manúic moijjé, uggúa doñr mikká zimmadar moijjé, mane military, 18 zon military moijjé de héçe uggúa zimmadar moijjé doñr mikká, en hoó de óile, añára hoói no fari en hoói, ekkúa juab di félaiye kiyá? Mog loi Borma loi maramari goillé Mog no more. Allar kudurotir cán, hana razaye, hana raza bóle tilisma loi solto. Haba raza hoó kiyá, hana raza hoó tilisma loi solto. Tilisma óilde ki, ó Britice dóitto ai, dóttot fun, zettót dóitto aibor order óiye, Britice hamala gorér. Toi tilismare bóle fundor mazé duwá suar maillé, bum gorí aiyóre taráre zeçé zaibo hoó eçé loi zai dito goi. Toi Mog ókkol híin, unkuri híin de asé, bicí issá Mog ókkole faiyé Arkanot de. Toi Mog no more. E bagittú yó no more. Mogó no more. Zeéngorí mari marok toóu no more. Ar ítarattú ekkán de asé Ruáingar, zibá Ruáingar bóli no, Islam din zibá asé, dinor de asé, tará hákikotor asmaiya hísafe, din no asma deri, din kobul no goré deri tará. Islamor torikaré kobul goijjé dé hísafe tará yíanor mazé faida yó gorí farer wa. Taráttu manúicor moille toille yó héngorí nohó. Ar sórkaror militerir gulir mazé zodi uggúa adda manúic moijjé, tóile híbaré goni raké. Ar bagi ókkol morilé híinoré goni noraké. Híin ítarar decólla kurbani diyé en hoi fúrai zagói. Lekin añára dóil goríyoré tin, sair, fañs ba dui, éçe bútore ki asé, keéngorí maijjé, ar keéngorí moijjé, eçé de asé Ruáingar hon faáti céar asé, ar lulu óile ekkán na ekkán bazái dibou. Kiyólla, zakkua mokoddima goillé, goriffín, bicí goriffó bai zagói, ya bicí tuangorgó bai zagói. Dhoóñr zamikká uggúa faátiré bazái dilé, ítara namot mazé íba leikká ói zagói. Uçé, de asé ki nam hoó, Meribumor mazé manúic moijjé, híba eçé itarar leisot uçí boói táke. Zakkua mokoddima de étalla itarar zoriya, itarar dec báñgonor zoriya, uçé uba moijjé dé. Te étalla íba yá eçé uçí boói táke wa. Te yíanolla bicí ezzonor uore ezzonor attack soler de étalla buli ite uitaré dahái de, híte itaré dahái de yíanolla buli ore. Zibá ehón kucca media dekór, kucca media ibá bicí gorom ói giyói. Bicí gorom ói giyói, hás gorí ore Ruáingar bazar. Ruáingar bazar bicí gorom ói giyói. Muúmikká aró kissúdin fore zodi Ruáingar bazar fottí bái ainde soforor asmo. Soforor mazé duniyait faida, akératot faida. Muúmikká zaiyóre zodi ziyán faida ó, tóile yar fore koumor ham hoikká zar hoddé cis yían buzá zaibo. Tóile ér bútore ar uggúa Bangladecór mazé duniyabi mitin óiye, duniyar media ókkol dakiyóre bekkúne mitin goijjé dé, mitin ibár mazé añára eçé dhul fuoir ókkole zará dhul baito wa, hítarar eçé, tará bicí alka ói gilé goi, alka mani tará bicí zodi bandarir uzu kiyal gilé goi holla larar mazé, héçe adore kudore uikká tikká tuai feçai cótan ókkol góliyóre de asé, maiyafuaindóre kúle góliyóre sodor bodor goré en hoó. Mani ki hoó de hoó de dañra bútore zoura goillé en hoó. Yá yó de asé, yíano rod gorí nofarir Bangladecór sorkaror yían. Bangladecór sorkaror yían Cainat mazé mitin óibo, Cainaye hoóñikka Ruáingar ham goríbolla buli zindigir mazé musolmanolla faida nogoré, te hoóñtte aziya faida gorédde. Te aziya ki faida goríbo? Te en hoódde óile ítarar fúañti miliyóre ham goríyóre muúmikká zaibou en hoódde óile Bangladec sorkaror yían biccác gorá nozar. Yar baade no zodi onora ziyán buzí faro, héçe lagat táa foribó. Lagat táa foribó. Ítarar fisé fisé manúic táa foribó. Iín boni Adom. Thiañ dile boni Adom hoóde híin, insán hoóde íba thiañlla buliyóre duniyait mazé ham iín gorá foré de. Thiañlla buliyóre gorá foré de, thiañ zorurot noó de óile hamó ar gorá noforé. Kiyá thiañ dile beggún faa de étalla. Bicí doulot ola bointo mon de. Bicí pawar ola bointo mon de. Toi étalla buliyóre thiañye ki ki gorí fare maincóre, thiañlla buliyóre bout hazaró manúic din uddá besi félar. Thiañlla buli din besi félar. Uá misá hotá ekkán hoiyóre song goródde yían din besi hoddé no né. Añára bosór thiañ eçé tuñí ubar ced mazé eçé ham gorór. Untí moloi ókkol decóttu sanda goittó aiccí de, ítarar fúañti tuñí yó sanda gorí zoór goi, hoó de añí yó ekkán mosótolla aiccí de, en hoiyóre tuñí yó mari diyóre zoór goi. Toi uitará yó nac, tuñí yó nac, Allaré besi félaiyó. Toi en hoilé thiañlla buli no né, moloi yó gorér, amame yó gorér, Bangali yó gorér, bekkúne thiañlla buli en gorér de, étalla zodi Bangladec sorkar ói yían ói cis héndilla óiye mamela. Uottú zene bouk, uottú zodi añárar ikká táke edde no táke, lekin bútor gua zodi thiañ dile, thiañ dile, thiañ Borma sorkare Caina sorkarore dibo. Fúañ oddók terai dibo, oddókor oddók itaráre dibo. To kissú lenden goillé híyo haçi zagói wa. Egana utir mazé ziranor hátil félai no fari en hoó. Zodi ógile goi, tóile híyo añára fási zaiyum boi. Gom gorí añáráttu fisé fisé manúic táka foribó. Ar imanor jozbat dibolla buliyóre tóile kissú ham óit fare. Tóile fattir gila mazé eçé maramari óiye buli hoór, hín bicí Mogor bansal de étalla buliyóre, e hát gana bansal no. E farattú yó mok, o fara yó mok fara, e fara yó mok fara. Zendilla niki Mongdup mazé de asé bekkín musolmanor fara, ekkán mok fara. Ekkán mok fara. Bekkín musolmanor fara, ekkán mok fara. Tóile héndilla fattir gila mazé yó bekkín Mogor fara, ekkán musolmanor fara. Héndilla. Ebbe hé kisimor. Toi eçé itarar Mog táite, Mogor faát ókkol táite, honó forok noforé. Toi bútore bútore tarár manúic asé de hísabe Bormar sorkaror kinore ethék gorér. Toi taráu morer, taráu morer, decólla morer de. Lekin añára gine ki gorér, Allah behétore zane. Ar añára dure dare táiyore de añára taráre boló di no farir, holó di no farir. Aró nizoré nize uldha dhore morir, hotókkonot hoó zane nizor uore bifot aiyé. Hotókkonot hoó zane nizor uore bifot aiyé, uldha dhore morir. Behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyal rakó, decór uzu, koumor uzu, sobse behétor imanor uzu.